Kemana? Udah, Bos. Noh, lagi latihan. Oh, ya udah. Lu samperin, gue tungguin di sini. Siap, Bos. Siap, Bos. Cepetan. Ayo. Ayo. Hup. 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 Udah, stop. Cer, lu sini dulu, Cer. Apa, Bang? Nah, lu sekarang, Mat, coba lu buka jurus yang gue pelajarin. Oh, yang kemarin? Iya. Oke. Ya udah, coba lu sekarang. Hup, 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 hup. Dah, dah. Udah, sekarang kita itu dulu istirahat dulu, oke? Oh, ya udah, ya. Woi, ternyata lu di sini ya. Ada apa lu kesini? Kasih tahu, Bang. Kemarin gua kalah, sekarang gua punya jagoan yang baru. Oh, lu mau nantangin lagi? Iya. Gimana nih, Bang Jungkring? Masih belum kapok dia deh. Belum nih nantangin lagi dia. Nah, ajar. Ayo. Ayo. Ikut gua lu. Jagoan gua udah nungguin di sana. Lama banget nih, ah. Wah, dorang. Ngebos. Waduh, berani juga dia. Ayo. Ya udah, kita ke tempatnya. Siapa yang mau lawan Bang Jungkring? Bos gue. Oh, lo. Bang, saya mau lawan lo, Bang. Ayo sini. Oke. Ah, lo belum tahu siapa gua, ha? Lo yang belum tahu gue. Udah, lo jangan banyak bacot. Ayo. Pasang, gacuan lo mana? Ayo, Bos. Ayo, Bos. Semangat, Bos. Gacuannya. Ayo, Bang. Gua pasti kalah nih. Ayo. Lo yang kalah sama gue. Ya udah, ayo. Tuh kan menang gua. Ya. Udah. Nih. Ayo, Bos. Ayo, Bos. Suara lu apa gitu juga? Waduh. Jangan duluan, Bang, jangan duluan. Abang jangan duluan yang menang. Abang jangan duluan, Abang. Nah kan tadi abang yang menang. Ayo, Bang, semangat, Bang. Semangat. Ayo, Bang, menangin, Bang. Ayo, Bang. Bakal ini pasti Semangat, kalah Bang. Iya, Bang. dia. Aduh, Abang. Bos, ayo, Bos, semangat, Bos. Menang, Bos. Ayo, Bos, ayo, Bos, semangat, Bos. Ayo, Bos. Ayo, bisa, Bos. Bisa. Bisa. Kena. Menang. Bos gua menang. Bos gua menang. Action. Ayo sekarang, Bos, jalan, Bos. Ayo, Bos, ayo, Bos, semangat, Bos. Ayo, Bos, semangat, Bos. Menang nih kita. Action. Bos, sekarang jalan, Bos. Ayo, Bos, semangat, Bos. Ayo, semangat, Bos. Semangat, Bos. Bisa pasti. Ayo, Bos. Yes. Action. Ayo, Bos, ayo, Bos. Ayo, Bos. Ayo, Bos, semangat, Bos. Ayo, Bos. Semangat, Bos. Pasti kena, Bos. Ayo. Action. Hup. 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 Udah, stop dulu. Kenapa, Bang? Apaan, Bang? Cer, sini, Cer. Apa? Lo belajar latihan dulu yang jurus-jurus gua ajarin ya. Ya udah. Apaan? Dia kan nggak tahu, bukan dia.